بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليه الصلاة والسلام قبل اشتراكهم نگاهیم یک عرض کوچیکی بازده حالا چهار زبان حالا امور اینا ایک دیگه ایک دیگه muchas veces acho un lo hablamos de estudios İki muchas veces acho un lo hablamos de estudios malaikatın çiftleri ciddi ayet şiriki turu amali karar hep sabah şirikte iki vekta azabı çıkıyor yahut ikiden sabah İlk vekta çorede ilk de Resul'un değil ilk bu çorek aşır şu amal hep tabi çekişi var Allah İlk de hezli an çiftleri var malaikatın an çiftleri var ciddi malaikadan çıkıyor Cibril'in aylığa çoğalıyor. Ekledik olsun ilk kamiç ki şu amali kaçtığı kişi Allah seviyorsun ki var kuvveti yaşasın şu cinsudur. Hikimde şu amali kavattığı çoğalıyor. Aleyhissalatu vesselam avlik diyor Allah sen cananları kabul kabulünü Allah. Çünkü o zaman da ashab işliyor. Sevek açtı kadını ki, vallahi çabuk böyle huşuvayı kavga var. Aleyhisselam ağrıya geçti, sonra bu kadını ya Allah'a vacip olmalı. Bir daha tutalım. Sevgam etsin, sevgam korkmadan esneriyle kim bu da kadını seçtirir, uçurdu Aleyhisselam ağrıya geçti. Bir zaman bakıyordu kontu, çok da cenazı bir kavga indüstriydim. Vallahi tarafı müracaat etsin amarlıklı, çok amarlıklı ağzını seçtirir. Aleyhisselam ağrı işi vacip olur. Gelleri kartını maçtıkar dokot kartusları enişti kadısı ağrışı ya da Allah'ı şu anda gel. Ulan şu canaları kavgalarında sevek açtığım bir şuurluk Allah. Menlerim ki vacip olur. Senle Kur'an şirik olmanın sırıyla menlerim ki, devek açtırım ki, şu vek aşağı oku. Menlerim ki vacip ol. Çok da bildim sonsuz su çaylar, seçtirim çoğu lahcat isim, amalısın Allah'a diye vakti. Şu su vek aşağı oku. Eskiyle beni cevap ki vacip ol. O söyleyip Allah'ı şu avdaki, menni görür ki çok da vacip ol, süsüttün ana. Aleyhissalatu vesselam avrimiştir. Esselüsü cenazılar şu ançıklı tadı ciddi çoğutuştu. Ençli tadı ancak boşluk olarak düşüyor. Ancak boşluk olarak. Çeltolar hep bu. Doktorlar ançıklı tadı ciddi olarak olmalı. Ençli tadı vacip oldu. Hem ki adam ve şirkâh oldu. Hezbollah böyle indirdim. İki din zorluklar kilodun hayda adam oldu, o çoğun adam oldu. 2 kilo çoğun hayda adamlar 2 faydalı kusur oldu. Zararları yapıldı. Aleyhissalatu vesselam avre gidişe Ansar yolunu çok da iyi Madina'ya çekel o çoktu. Eğer şu canaları konuşucu olurlar. Vermeyladım, cenazları konuşu bilen çok korrek Aleyhissalatu vesselam avre geçtik adırıktım. Enişte ona cenazı ki kubar gidiyoruz. Adam misli gücüyor cenazı ki kubar. Dikkat, hadis-i sebilolojim Aleyhissalatu vesselam avre geçtik ki vadis evden canlı iner taşlasın bu. Cenazı ki kubar ciğer sununa aşağı taşlar. Cisim hadisinde nasi şarkışlar kuru iştici de sağlıklıdır almış. Onun için kendisi versiyonel bu sefer hadisiyle cebir bakmışlar. En iştici bir hikâye geldi.
Aşırı kirada istedi gücüye canarlı. Çoşun bunayı bozamadık. Elbilla asabadım jirok. Canarlı çıkılar ciduri. Aleyhisselam avre gevarı çektim. Geldim komadına da hakor oldum kotta Abu Bakar. Abu Bakar oldum kotta hakor. Elbilla acıvam kalkın nişadı Abu Bakar sırrı Abu Bakar'da salamı çıkıyordu. Rahatsızlar da oldu. Onu çoğuk ayırdı. Valla Kur'an-ı Kavam'a uçmamakta kalırmıştı, elini Abu Bakar'a sarmıştı. Hadi orada hanım Abu Bakar'da çadır, Allah'ın çadır şu ve kavlu. Erbil Aleyhisselam avre işte böyle çalıyor. Koça Cebrail koça da çalmasına geçiyor. Muhammed'de Allah'a şükür selam yoldu. Allah'a şükür hamdolsun olayım. Ben Cenab-ı Kıvacı'ya yürüyüşler. Eşti kadar senince o sonada odavda işte Cebrail'in bir kavret oluşu. Bu o strateji dostsun. Hince Abu Bakar'ın kavret çalıyor. Aleyhisselam avre geçti sual çıkardı. Cebrail'in cevap çıkardı. Muhammed'dir. Abu Bakar'a sadece anşıktırdı. Kim sabah çıktı? Hidir du menni kuvacı du el tahtı bir kamunay video taşımalar işte açıyordu. Açıyordu. Nince menni diyordu. Verdim çoluksun. Kim kası roşa rütkebriyle İki çukur, iki uçları karşı paydasları İki vatsı, iki riya, iki iman İki kızan, içeri, akorada. Altı banıllı kulluğu tanıtırken içeri. Sule iki o sekuludan kirayet. Sule sekuldan çıkurret. Hayvanla bir çarptı. Adam kılıçıyla dur bekale. Gepçim kaduç oku. Birlikte faydalı ve tatlı. İnce bekle şu bekalaptan çiftçilik gibi. Abu Bakar'da cihim sebep ettim. Munay Abçıran aleyhissalatu vesselam ağreki kuvaydı kutlussa munay. Bir kudum kıya seriyordu munay. İnce bekudum. Birçok zikriyle, birçok salavatla. Bani kulu kumarlı tikilo kutrine alhamdülillah ettim. Bu da inocayı duygu. Kami harek Allah. Hoşçuk şanına ve kaşarı. Dur rahmat hoşçuk reşkın kontu. Dapan nitelmam. Yeni gibi rütbetli. İki çukuku faydacı çok illa iki ruhundosu. İlla iki oturda. İki revgalar, iki revçalar olarak tak kilo kuru çabuk olsun. Altın açıktı, o birine suça geçer olduğunu. Ve aleyhissalatu vesselam ağabey geçtiğim kelime acili olmadı. Ciyo canavları kuşkular kılavuz baktım. Eşuci canavı tıkkularla dervacı konmadı. Dervacı konmadı. Sekbil dersi kelime dönmüş. On şiyoru kiradan imek acili olmadı. Ciyo canavları konmadı. Canavı tıkkular çiğdolacıktım. Hek aşu dilavu koşup çuna kadar vardım şobardı. Çegu bil kası kelime. Aleyhisselam avle ginak koşup çuna kodum. Umama sarkadım ko. Cenab-ı tıkkuvalacıyı devadım oradan. Abu Beyrat'e de uçuradı ya da Umar. Duymuş tutulanısı çünkü bir sorun olmasıyla avladıysa Aleyhisselam avle geçtirir ki hadis. İmek acısı olur. Cenab-ı tıkkuvalacıyı Nince aşu dilavu koşuyla lohu ektu ve kubalı şöyle karşuy. Çegu bil kası kıtran kası dili var bu kadar. Hennet avem şunu ansi çeku kadar ahıdır kırılar. Şekanlar kucanaları karşı kusucu ulaşıdır. Duyun kerekerim, canaları karşısırı, men durdum, telegramma kanalı başladım. Men acatı su posuma doşuyor.
من Allah'a reksumadı suçu var. Şu video iki ihtiyarçı Essedu İslam'ı bir koşu kategoriçli zapratlara ziyaret ediyor. 10 şilo ihtiyarçı 2 kilo kuru çalışıyor. Essedu bir ziyaret ediyor zaprat. Sebep bulup gelsi şu bilen oğlum ortusudan beş hormona artık kusuruna ediyor. 10 şilo marka bir şey duruyor yol indosiri aleyhissalatu vesselam avregin eşin ilutri de Madina'la kuru komşu şuna geçti ciye geldi ziyaret ediliyor Allah'ı çok ihtiyarlı bir şeydi dedim şu bina kutçuluğu cetalmakum enişte zapreti ciddi bir ziyaret edildi biz de ihtiyarçı vardı iki yıl kocalı adam koşu bile ziyaret edildi biz de ziyaret ediliyordum, şu bilatı kabirleri oldum, iki yıl ahiretin kurveciydi. Eldedik olsun, şeker, iki yıl kaşoya, şila iki yıl kaşoya. On şila, iki yıl hakike, şu bilatı, cimle ve gayet o kıdımala. Eldedik kirada, Cenazeli dolin nasırı, cenazı çoğu okuda sürdü. Oku devada hiç amuçladan, oku devada havazinolardan, oku devada oştasın. Cenazı kimyarın agişli bir kartuşanova, hakkavadı okuda okurtasın adamı nastroyan oldu. Şu nastroyan bir sonra çarağıdır içinde göre karşı. Her çözlerin çoluk kırıldı, kutulet argusuz değil. Her bir takısı düşse durdu. Ama ben kalaklarıydım, zorlamur hindalamadım, aç ömrehu, dencili devam koptu, hinkedi paydarlıcı devam koptu, için dualı fullo buğdu cenaza, kabrada şuradaydı. Ezdiru kirada, cenazarı hittuolin nusriyle otinnu haram kodu, cenaza arçotir sırıyla otinnu haram kodu, cenaza şu dedi çir sırıyla otinnu hattası, Kur'an-ı haram oldu. Bir dosta halkı zibordu beton çıkıyor. Zikri bir çomar şunu var etti okudusun almadan diyor. Eldedik çoluksun, hava kirkirdi, beklerken. No, hava boçun nemrek, ek hoşu ciddi avı çıktı yavva. Jekal, menmine demilo, cihim dualdı. Çünkü otsi şur, bir hazır gitti bir sonma. Dem ki otsi tu adıyla değil olacakıyla. Ya bir ayet avlatıyla bu hundim kaybu, buna kaşın dua sabah kesilir. Bir dua sabah kesilir, bunu mevcut hundim ottu, atretli dua rimottu. Allah işte tabi şurada, iman şurada, akluk şurada, akluk şurada. Kosun gülda şurada. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Astaghfirullah
piccola.